Om Namo Shivaya, Om Namo Shivaya. Hello guys, jotono lamsogo teisa ani video kwtalo, hwnkhe ang to amswk khe dwgwi thangkha video khailiya, hwnkhe tini hwnkhe ma khainai jang kha, tamoni hwnkhe chini para o kaisa content wng tongkha, abo wngkha chini yakni ashram o jaga o kaisa puja wngna thang tongo, hwnkhe omo oro twma hinwi sana sinai mwtai tukurunai ta Mahadev mwtai agini se khaijakno, hwnkhe obono bosor brum brum tukuru o, hwnkhe tabuk tini hwnkhe ang bo thangwi kisa tugui naigana, hwnkhe tabuk ang nokni ongkharo drop. Hwnkhe norokno aroni phunuknai oro Maharashtra ni guru phai pho, oroni Maharashtra ni guru phaijak, hwnkhe bono kisa phunuknai, bo wngkha Maharashtra ni Mumbai ni, hwnkhe bo sokphaijak hinwi khwnano, aswk mai bai khwnano, hwnkhe tabuk ang thangnai. Hwnkhe no guys, tabuk ang thang tongo, o ashram gana o sogwikha, hwnkhe oroni ashram phunuknai ang norokno, o ashram wngkha tabukni ya. Belai belai no kwdwng, omo chuchu chuchu songni amani ashram no abo. Oro swijak tongo pho, hwnkhe ang aswk phano aswk thangthaiya, hwnkhe tabuk oro thangnai o jagani twma twma tong phunuknai. Guys, iko ashram o sokphaikha finally. Hwnkhe ta ang o saka hathai kanai. Oro thangna hwnkha khe juta khulukma thangwi tongo juta rok. Bwswk jani borok bangkha thangnai phaigra. Omo wngkha rama. Belai no mondir kwcham kwthwk. Hwnkhe oro sonok tongo pho. Hwnkhe oro sonok no norokno phunuknai. Phaidi bikilam saka. Ba. Guys, omo wngkha age sina si tongnani simalwng. Nini belai no kwcham kwdwng khna bo simalwng. Ayang simalwng je oro thang tongwi thangnai borokni simalwng jotono. Oro simalwng. Oro bahaino simalwng belai no kwbang. Nini. Hwnkhe o saka swijak tongo, hwnkhe oro saka o phunuknai tabuk ang. Oro swijak nugwi mankha norok, nai naidi belai no ba mondir kwcham kwdwk phatai baikha, nai naidi omo phatai mani chance tong sio. O bisingo mwtai tongo, hai phano phiyok rwya. Mwtai khulumnai rokno tabuk khe video khai gana. Twi pe khai than de, toi hura. Ato je haga ba. Hura ato je. Nini guru phaijak, o le nai di. Borok khe jotono khulumjak bai ma. Omo wngkha mondir kwtal kaisa khaijak Mahadev. Omono chini guru phainai, Maharashtra ni guru omono. আবার তুলে দেবো পরে। ওম পার্বতী দেবী নমঃ, ওম নমঃ শিবায় নমঃ, ওম নমঃ শিবায় নমঃ, ওম নমঃ শিবায় নমঃ। ওম নমঃ শিবায়, ওম নমঃ শিবায়, ওম নমঃ শিবায়। আসো, আসো, সবাই মাঝে। ওম নমঃ শিবায়। সবাই, সবাই হাত লাগাই নাও, হাত লাগাই নাও। নমঃ শিবায় বলতে বলতে উপরে আসো, উপরে আসো, উপরে আসো, এখানে। ওম নমঃ শিবায়। শিবজির এই Abo joto jiddo ko mano khado. এভাবে দুই হাত দিয়া। দুই হাত। মাঝে, মাঝে। হ্যাঁ। সবাই একদম স্নেহ, আদর, প্রেম দিয়া। ওম নমঃ শিবায়। Ayang kwsarnai do, tong. आप लोगों का जो ये रोड है ना, ऊपर मंदिर में आने का रोड अच्छा नहीं है। इसके अलावा जो रोड यहाँ से लेकर तेलियामुड़ा तक जाता है, ये रोड बिगड़ा हुआ है। इसीलिए हम उनको बुला रहे हैं कि आप लोग वो रोड बना दीजिए और ये जो यहाँ से ऊपर चढ़ने का रोड है और मंदिर थोड़ा अच्छा बना दीजिए। इसके लिए जब वो आएंगे तो, क्योंकि इन लोगों को थोड़ा, नेताजी लोग जो होते हैं, इन लोगों को थोड़ा स्वागत करना चाहिए। वो लोग जब आएंगे तो आप लोग थोड़ा उनको एक एक फूल दे दीजिए, उनको थोड़ा सा प्यार से उनका थोड़ा सम्मान कर दीजिए, उनका थोड़ा इज्जत कर दीजिए, ठीक है? तो इसके बाद क्या होगा, वो थोड़ा खुश हो जाएंगे।